Halo guys, kembali lagi bersama saya Satria Bimatra. Ya, di video kali ini kita mau unboxing lagi ya guys. Unboxing yaitu keyboard gaming Titan 3 mekanikal yang harganya di bawah standar atau yang mudah terjangkau. Nah, buat kalian yang baru menemukan channel ini, jangan lupa subscribe, like, dan komen. Yang penting jangan lupa subscribe guys. Kita langsung ke video unboxing aja lah ya kan. Nah, ini dia packaging dari keyboard gaming mechanical Gamen ya guys ya. Jadi kita unboxing dan mau ngambil pisau dulu. Kita memotongnya dari sisi samping aja ya guys. Kita potong perlahan biar tidak kena kotak keyboard tersebut. Agak sulit ya kalau baru pertama unboxing gitu ya. Ini udah nampak penglihatan dari kotaknya guys. Sepertinya dilapisin plastik lagi seperti mousepad yang kemarin. Agak susah guys. Coba kita buka perlahan. Ternyata susah juga guys. Sedikit lagi. Ini sebenarnya cari yang susah walaupun ada yang mudah ya guys ya. Ya ini dia penglihatannya, tapi karena agak susah jadi kita potong aja dulu biar cepat. Jadi plastik yang double cupnya ini kita buang dulu, lalu kita singkirkan, lalu tinggal plastik yang transparan ini guys. Ini bakal kita buka juga kok. Kita koyak aja dari sisi samping karena plastiknya ini gampang disobek, jadi gampang ya guys pembukaannya. Sebenarnya termasuk bagus juga packaging seperti ini karena melindungi dari baret ya. Ini dia dari penampakan sisi belakang dan ini penampakan dari sisi depannya guys. Ya walaupun kayak packaging biasa-biasa, tapi ini termasuk solid. Ini ada RGB dan logo Gamennya. Ini ada gambar keyboardnya, seri dan sebagainya lah guys. Langsung kita buka saja segelnya. Sebenarnya buka segel kayak gini termasuk worth it ya guys ya, karena sangat wow gitu. Nah ini dia, wah ternyata kebalik guys. Sabar, ini kita ambil dulu keyboardnya. Iya ternyata di dalam ada pelindung juga guys, seperti kain tipis atau plastik gitu lah guys. Saya juga kurang ngerti. Dan di balik dalamnya sini ada kabel Type C dan USB. Udah liter L dia guys, jadi tidak menekuk-nekuk ya guys ya. Dan ada lagi apa ini, kita singkirkan dulu kotaknya ya. Ada switch spasi guys untuk mengganti keycapsnya, dan ada apa ini saya kurang ngerti, tapi ini ada untuk mencopot keycapsnya dan switch blue nya guys ya. Kita letakkan sini dan kita ambil kartu garansinya dulu, dan apanya ini sesuai lah ya kan. Setiap ada pembelian wajib ada kartu garansi dan buku petunjuk manualnya ya, bla bla bla, dan saya tidak mau membacanya guys, walaupun harusnya harus dibaca ya kan. Jadi ini kita langsung ke keyboardnya aja. Wah udah mewah ya guys ya, karena Gamen Titan 3 ini udah menyediakan keycaps yang berwarna juga guys, nggak polos seperti keyboard biasa. Dan suara ketikannya ini termasuk sedap dan termasuk nyaring di harga keyboard yang murah ya guys ya. Kita tengok bagian atas kosong, bagian kanan kosong, bagian belakang dan ada keterangannya. Bagian samping ada tempat colokan tipe C nya. Oh dan ada
stepnya juga guys, buat agak tinggian sedikit. Nah, ini kita letak dulu dan kita colok lampunya, keyboardnya, dan ini penampakan RGB-nya guys. Sorry agak goyang soalnya saya tidak pakai stand. Ya inilah, mewah dengan harga 300-an Anda udah mendapatkan RGB yang full kayak begini guys. Kapan lagi? Nah, sungguh mewah ya guys ya. Ada banyak mode dan ada banyak warna. Dan ini akan saya terapkan suara mechanical keyboardnya dan mode lampunya. Ya, itulah penjelasan dari Gamen Titan 3 ini ya guys. Buat kalian yang mau memilikinya atau membeli, linknya ada di deskripsi. Oh ya, buat kalian jangan lupa subscribe dulu ya, karena gue juga butuh bantuan kalian untuk mensupport channel ini. Jadi jangan lupa subscribe, like, dan komen ya guys ya. Oke, see you next video. Bye.